ס'איז דא אזא משל וואס מען פארציילט אז ס'איז געווען א קעניג וואס עס איז געווען אמאל זייער צוקלאפט, צובראכן, depressed ווי מען רופט עס אן אויף אונזער שפראך, ער האט זיך נישט געקענט בארואיגן, ער האט געזוכט רואיגקייט, ס'איז נישט געגאנגען. האט אים איינער פון זיינע עצה געבערס געזאגט אז אפשר זאל מען טרייען צו זוכן פארן קעניג אזא געוויסע בילד, אזא picture, אזא מאלעריי וואס ברענגט רואיגקייט, ס'איז דא אסאך מינע natures וואס דער מענטש זעהט צו וואס דאס ברענגט אים רואיגקייט, אפשר זאל מען רופן צאמרופן אלע מעלערס פון די שטאט און זיי זאלן מאלן א געוויסע בילד וואס דאס וועט מאכן דעם קעניג רואיג. און ס'איז געפאלן פארן קעניג דעם עצה און מ'האט ויפקד המלך פקידים אז אלע מעלערס זאלן מאלן בילדער און וועלכע בילד ס'וועט בארואיגן דעם קעניג יענער וועט ווערן אויסגעלויבט און אויסגערימט און באקומען אסאך געלט. און פארשטייט זיך יעדער האט זיך גענומען צו די מלאכה. און אפאר טעג דערויף קומען צו גיין צום קעניג מעלערס מיט זייערע בילדער, יעדער געטראכט מיין בילד וועט זיין די בילד וואס וועט בארואיגן די קעניג. און וואס איז באשטאנען די בילדער? אוודאי פון הערליכע שיינע views, natures, וואסער, וואלקענעס, בלויע הימלען, פייגלעך, בלומען, מענטשן זענען רואיג, מענטשן קוקן און סיען, אה, די בריאת העולם, די גרינע וועלט, געבט דאך אזויפיל רואיגקייט פאר די מענטש, אזוי ווי די הייליגע מהר"ל ברענגט, אז די זאכן וואס זענען נאך נאטירליך פון בריאת העולם, וואסער, ביימער, גראז, ברענגט רואיגקייט פאר די מענטש, ווייל ס'איז די טבע, ס'איז א זאך וואס האט נאכנישט קיין שום לחלוחית, קיין שום אריינגעמישקייט פון די פון די זוהמא פון די עולם, ס'איז נאטירליך וויאזוי די אייבערשטער האט זיי באשאפן, ס'ברענגט רואיגקייט פאר די מענטש, אבער ס'האט נישט בארואיגט דעם קעניג. דער לעצטער מענטש, דער לעצטער מעלער איז אנגעקומען מיט א בילד, גאר א אינטערעסאנטע בילד, ווי מען רופט עס אן out of the box. וואס איז די בילד? די בילד איז ווי ס'גייט א שטורם, ס'רעגנט, ס'גיסט, ס'בליצט פון אלע זייטן, אלע ביימער וואקעלן זיך, ס'איז נישט רואיג. און ער ברענגט עס פארן קעניג, און דער קעניג קוקט עס אן, און אינמיטן, פששש, דער קעניג זאגט, he is the winner, ער האט עס געווינען, ער מאכט מיך רואיג. וואס עפעס? וואס גייט פאר דא? זאגט דער קעניג, קוק אריין, וואס זעט מען דא? יא, מען זעט ס'גיסט, מען זעט ס'דונערט, מען זעט די ביימער זענען נישט רואיג. מען זעט אבער א בארג, א פעלזן שטיין, און אינמיטן די פעלזן שטיין איז דא אזא crack, אזוי ווי א לאך אינדערמיטן, און דארטן זע איך עפעס. וואס זע איך דארטן? איך זע ווי א מאמע פייגל געבט צו עסן פארן קינד, אינמיטן וואס ס'בוזשעוועט אלע זייטן ארום און ס'גייט א גאס, שטייט א מאמע פייגל און געבט צו עסן פאר די קינדער. דאס בארואיגט מיך די מערסטע. ווען ס'רעש'ט זיך, ווען ס'נישט רואיג, ווען פון אלע זייטן דונערט און בליצט, די פייגל גייט אן מיט איר מטרה פון געבן צו עסן פאר אירע קינדער ווייל זי איז א מאמע וואס דארף געבן צו עסן פאר די קינדער. לאמיר זיך א רגע אריינטון אין דעם משל. לאמיר ארויסנעמען די נמשל די מערסטע וואס מען קען. וואס הערט מען דא פון דעם? מאכט זיך זייער אסאך מאל אין לעבן. אונז ווערן אנגעצויגן, אונז ווערן נערוועז, אונז ווערן אומרואיג. אזוי ווי איינער זאגט מיך, פארוואס זאל איך מארגן צופרי ארויסקומען פון בעט? מיין לעבן איז מיך אזוי שווער, א גאנצע טאג face איך נאר challenges, נאר נסיונות, נאר זאכן וואס מאכן מיך פילן, יוי וואס גייט זיין דא די נעקסטע מינוט, פארוואס זאל איך ארויסקומען פון בעט? אבער לאמיר א רגע אריינטראכטן. וואס מאכט א מענטש אזוי אנגעצויגן ווען זאכן גייען נישט, ווען ס'איז דא נסיונות? א מענטש expect אז זאכן זאלן גיין רואיג. איך האב געמיינט אז די שידוך גייט נעמען א רגע. איך האב געמיינט אז די היינטיגע טאג וועל איך קענען אנקומען אין כולל א מחיה, די לערנען גיין א מחיה. כ'האב געמיינט אז די deal העט נעמען פאר א second, כ'האב sign עס העט גיין מיט מיט און זאכן שטעלן זיך אפ און ס'גייט אנדערש ווי איך האב געמיינט. און זעלבע זאך אויך ביי נחת פון קינדער, מ'לייגט אריין כוחות עצומות אין קינדער, ס'גייט אנדערש. ס'קומט צו שידוכים און ס'נעמט סאך סאך לענגער און עס פאלן אוועק שידוכים און זאכן נעמען. און און ס'גייט שווער, די קינדער מאכן מיט, financial stress, emotional stress, וואס עס זאל נאר זיין, א מענטש האט א certain expectation וואס ער טראכט אזוי דארף עס זיין. דאס מאכט א מענטש אנגעצויגן, און פון אנגעצויגן פאלט ער אריין בדיכאון, ער פאלט אריין אין דעפרעסיע, ער ווערט מוטלאז, וואס פעלט עס אויס, כ'האב נישט קיין נערוון, כ'האב נישט כח, וואס זאל איך ארויסגיין פון בעט? וואס האט אונז די פייגל געלערנט דארטן? ס'בוזשעוועט ווינטן, זאכן שטורעמען. די פייגל ווייסט איר מטרה, זי דארף געבן צו עסן פאר אירע קינדער בכל אופן שהיא וואס ס'גייט נאר פאר. די יסוד היסודות וואס א מענטש קען נעמען אין זיינע שווערע צייטן איז אז ער גייט אן מיט זיין לעבן וויאזוי ס'זאל נאר זיין, נישט קיין חילוק די circumstances, נישט קיין חילוק וואס גייט פאר ארום, איך ווייס מיין מטרה. און וואס איז אונזער מטרה? אונזער מטרה איז צו טון די רצון הבורא וואס די אייבערשטער וויל פון אונז די יעצטיגע רגע, די יעצטיגע מינוט. דאס איז אונזער מטרה. ס'דא איינער פון די שטארקע מגידים משפיעים ער הייסט ר' משה הלוי קאנער ער וואוינט אין טאראנטא. ער האט געשריבן אין איינע פון זיינע אויסגאבעס האט ער געשריבן הערליך שיין, געהערט פון איינע פון זיינע רעביס איך געדענק נישט די נאמען. די תפקיד פון א מענטש איז ער זאל זיך א גאנצע צייט פרעגן וואס וויל די אייבערשטער פון מיר יעצט? נישט אין מיין לעבן, וואס גייט זיין? וואס זיין צען יאר פון יעצט? איך אזוי אנגיין וואס זיין פופצן יאר פון יעצט? מען רעדט אמאל צו מענטשן, מענטשן זענען okay פיין זייער גוט יעצט איז פיין אבער וואס וועט זיין מארגן? וואס וועט זיין נעקסטע וואך? וואס זיין צוויי יאר? איין מינוט, וואס וויל די אייבערשטער פון דיך יעצט? דאס איז די תפקיד פון אונז, צו טון די רצון הבורא אויף די יעצטיגע מינוט. ס'קען בוזשעווען, ס'קען זיין זאכן זענען שווער, אבער וואס וויל די אייבערשטער פון דיך יעצט? און ווען דו טוסט וואס די אייבערשטער וויל פון דיך יעצט, ביסטו א עובד השם, טוסטו די אייבערשטער'ס רצון. און פארקערט, סאך שטערקער פון דעם, ווען דו ווייסט אז די אייבערשטער'ס רצון איז זאלסט טון זיין רצון אזוי ווי די מצב איז יעצט, אפילו ס'איז אנגעצויגן, אן קיין שום קאפ, אן קיין שום גארנישט, נאר טון די אייבערשטער'ס רצון ווייל דאס דארף איך טון. דאס אליינס ברענגט פאר די מענטש א געוויסע צופרידנקייט, א געוויסע דערהויבנקייט, א געוויסע נאנטקייט צום באשעפער, ווייל איך ווייס דאס וויל פון מיר די אייבערשטער יעצט, די אייבערשטער וויל פון מיך יעצט אז איך זאל טון זיין רצון ווען ס'גייט נישט, אזוי וויל די אייבערשטער פון מיך. כ'האב געזען אין די נתיבות שלום אויף פרקי אבות הערליך שיין, ברענגט ער פון די הייליגע קאליסקער, רבי אברהם קאליסקער, ס'קומט צו אים א איד וואס איז אלט געווען אכציג יאר, אין יענע צייטן אכציג יאר איז געווען א חידוש. און ער זאגט פאר די הייליגע קאליסקער רבי איך בין צוזעצט איך בין צובראכן. וואס איז? איך בין אכציג יאר איך בין אויסגעלאשן. איך האב נישט קיין שום טעם אין עבודת השם. איך האב נישט קיין שום געשמאק. איך קען נישט אזוי. איך פלעג ברענען ביי דאווענען. איך פלעג האבן א געשמאק. איך פלעג פילן די טעם. איך פיל נישט גארנישט, איך לייג תפילין ס'איז טרוקן, וואס האב איך פון זיין אכציג יאר ווען איך האב נישט קיין שום טעם אין עבודת השם? האט אים די הייליגע קאליסקער געזאגט א ברענעדיגע יסוד, זאגט ער אים ס'לוינט זיך צו לעבן אכציג יאר צו לייגן איין טאג תפילין אזוי ווי דו לייגסט אן קיין שום טעם, ווייל אזוי וויל דער אייבערשטער פון דיך. פשט איז ס'לוינט זיך אכציג יאר צו האבן א טעם אין מצוות, צו לייגן איינמאל תפילין אן א טעם, ווייל דאס וויל דער אייבערשטער פון דיך. ברענגט ארויס הערליך שיין, ווען א מענטש לעבט אזוי, דאס ברענגט אים א התלהבות, דאס התלהבות איז אז איך האב נישט קיין טעם! און איך טו די רצון הבורא ווייל דער אייבערשטער וויל אזוי. די התלהבות קומט פון נישט פילן א טעם, נישט פון יא פילן א טעם, פון נישט פילן א טעם, ווייל דאס וויל דער אייבערשטער פון מיך יעצט. ס'איז א באקאנטע בריוו, פאר אלע יארן זאג איך עס נאך, פון מיין הייליגע זיידע גאלאנט רב, יעצט איז געווען די יארצייט, זונטאג כ ו סיוון. ווי א תלמיד שרייבט אים פאר די מלחמה, ער איז געווען אין אמעריקע, יענע צייט אין אמעריקע איז געווען געפערליך, אמעריקע, ס'האט געבוזשעוועט א קאלטקייט, און דער תלמיד איז געווען א תלמיד חכם, ער האט חתונה געהאט, ער קומט קיין אמעריקע, איך ווייס נישט פונקטליך די סיבות פארוואס ער האט חתונה געהאט דא, איך בין נישט קלאר אין דעם, אבער ער שרייבט אים, ס'איז געדרוקט אין ספר נחלי יהושע וואס איך האב ארויסגעגעבן, זאגט ער דארטן אז איך פיל עפעס אזוי מין. אויסגעלאשן דא אין אמעריקע, איך דערמאן מיך צוריק די צייטן אין אונגערן אין סלאוואקיי אין ישיבה, ס'האט געברענט, ס'איז געווען א מחיה, וואס איז דא ווי בין איך דא? שרייבט אים א זיידע זאגט ער אים וואס האט קורח געטענה'ט? קורח האט געטענה'ט אהרן הכהן דו ביסט א עובד השם? ווייסט פארוואס? ווייל דו גייסט אריין אין קדשי קדשים, דו ווייסט וואס דו זעסט דארט און די התגלות אלוקית וואס דארט גייט פאר? וכל אדם לא יהיה באוהל מועד, דרש'נט דאך די גמרא עס גייט ארויף אין קדשי קדשים, ווען אהרן הכהן איז אריין אין קדשי קדשים איז ער געווארן אויס מענטש, ער איז געווארן א שטיק אלוקית, so דו אהרן הכהן דו ביסט א עובד השם, וואס איז די גדולה, דרייסט זיך אין קדשי קדשים, איך וויל זיך אויך דרייען אין קדשי קדשים און צוקומען צו די התגלות אלוקית וואס דו קומסט צו. און וואס ענטפערט אים משה רבינו? ובקשתם גם כהונה, אויב דו זוכסט צו זיין א עובד השם, דו ווילסט זיין א כהן אלקים, ווילסט זיין אין קדשי קדשים, איז דא א מסורה, ובקשתם אותי, אויב דו זוכסט מיך, ובקשתם משם את ה' אלקיך ומצאתו, ווי דו ביסט קענסטו טרעפן די אייבערשטער, אינמיטן מאנהעטן, אינמיטן די highway, ווי דו גייסט, וואס וויל די אייבערשטער פון דיר יעצט? אז דו טוסט די רצון הבורא וואס די אייבערשטער וויל פון דיך יעצט, ביסטו די כהן גדול אין קדשי קדשים. ס'איז אזא שטארקע יסוד. זוך נישט קיין גרויסקייט, זוך נישט צו זיין אנדערש וואס די מציאות איז. די מציאות איז אנגעצויגן, די מציאות איז אומרואיג, דין די באשעפער אומרואיג. דאס וויל די אייבערשטער פון דיך יעצט, און פון דעם ביסטו א כהן גדול. איינער האט מיך גערופן די וואך, איך האלט מיט מיט אים אביסל זיין מצב, און אזוי ווי איך האב פריער געזאגט, ער זאגט מיר פארוואס זאל איך אויפשטיין? איך ווייס ווען איך ליג אין בעט צופרי, גיי איך אויפשטיין צו א טאג פון challenges, צו א טאג פון נסיונות, צו א טאג פון קאפ וויי, איך ווייס נישט וואס אלץ נאך ס'גייט מיך אריינברענגען, אבער יעדן טאג ווען ס'קומט סוף טאג האב איך א list פון מעשות וואס דער טאג האט מיך געברענגט פון שוועריקייטן. למה לי חיים, פארוואס זאל איך בכלל אויפשטיין, פארוואס זאל איך ארויסקומען פון בעט? האב איך אים בסייעתא דשמיא געענטפערט, איך פארשטיי נישט. דו קום ארויס פון בעט און זאג פארן אייבערשטן, אייבערשטער, איך גיי היינט אויפשטיין צו טון דיין רצון הבורא וואס דו ווילסט פון מיך אזוי. ווילסט א אנגעצויגענע טאג פון היינט פון מיך? כ'גיי זיין היינט אנגעצויגן. ווילסט א שווערע טאג היינט פון מיך? איך גיי דיך ווייזן איך קען דורכמאכן א טאג שווערערהייט. יא, שווער. דאס איז מיין טאג היינט. דאס וויל דער אייבערשטער פון מיך היינט. דער אייבערשטער וויל נישט פון דיך היינט זאלסט פרובירן צו לעבן רואיג ווען דיין לעבן איז נישט רואיג. היינט וויל דער אייבערשטער פון דיך א אומרואיגע טאג. דאס וויל ער היינט פון דיך. די רגע דו מאכסט שלום מיט די מציאות אז דאס וויל דער אייבערשטער פון דיך היינט, פלוצלינג געשענט א אינטערעסאנטע זאך. האלב פון די סטרעס, האלב פון די אנגעצויגנקייט איז מען וויל זיך זיין אנדערש. און ווען כ'וועל דורכמאכן די טאג מיט די נסיונות, מיט די שוועריקייטן, וועל איך זאגן פארן אייבערשטן, באשעפער כ'האב געטון דיין רצון. ס'איז דורכגעגאנגען די שווערע טאג. ווייל אונז דארפן איין זאך, אונז דארפן טון די רצון הבורא וואס די אייבערשטער וויל פון אונז יעצט. טראכט א רגע פון די פייגל, טראכט א רגע פון דעם בילד, try דיך ממחיש צו זיין די בילד אין front פון דיך, א אנגעצויגנקייט, ס'בוזשעוועט, א hurricane, א טארנעידא, ס'גייט פאר זאכן. די פייגל ווייסט די מטרה. די מטרה איז צו געבן צו עסן פאר אירע קינדער. די מטרה איז צו טון די רצון הבורא. וואס איך דארף זיין? כולל אינגערמאן אין כולל מיט די שוועריקייטן. די ביזנעסמאן אין ביזנעס מיט זיין שוועריקייטן. טאטע מאמע מחנך זיין די קינדער מיט די שוועריקייטן, דאס איז די רצון הבורא און דאס טו איך. ווען א מענטש טראכט אזוי אריין, איך זוך נישט העכער, איך זוך נישט מער, איך זוך וואס די מציאות איז צו טון די בעסטע מיט די מציאות, דאס ברענגט רואיגקייט. די הייליגע מאור עינים, פרשת יתרו, נעשה ונשמע, מען דארף טון אפילו מען פארשטייט נישט, אפילו עס קוקט אויס אנדערש, מען דארף אנגיין מיט די לעבן בכל מצב שיהי', נאך וועט מען צוקומען בעזר השם צו די דרגה פון ונשמע, כל שמעשיו מרובה מחכמתו, אפילו ער פארשטייט נישט די בחכמה וואס די מצב גייט אן, ער טוט זיינע מעשים ווייל דאס איז די מציאות וואס איך דארף טון, און איך זוך נישט צו משנה צו זיין די circumstances, די מציאות, דאס ברענגט רואיגקייט. איז טייערע צוהערערס. איך וויל אייך מיטטיילן א מעשה וואס בעצם האב איך נישט באקומען קיין רשות צו פארציילן אלע דעטאלן פון די מעשה, ווען די מעשה וועט ארויסקומען וועט עס באמבעדירן די וועלט וויפיל נקודות פון השגחה פרטית, פון העכערקייט וואס דא ליגט אין די מעשה, אבער איך האב נישט באקומען קיין רשות, אבער אויף איין חלק מעג איך פארציילן. ס'רעדט זיך פון א ווייבל אין די לעצטע דריי וואכן אין די יונייטעד סטעיטס ליגט אין בעט באוואוסטלאז פון עפעס א מחלה וואס זי האט באקומען, וואס ווען מען קוקט אריין אין די ביכער, שווערע מציאות זי זאל קענען ארויסקומען פון דארטן, אין אנדערע ווערטער די מאן איז געשטאנען ביים בעט און געוואוסט אז מן הסתם געזעגן איך זיך פון מיין טייערע אשת חיל. אויף אזא מין מצב רעדט מען, אן קיין דעטאלן ווייל איך האב נישט באקומען קיין רשות. די ווייבל ליגט באוואוסטלאז שוין 28 שעה, און די אינגערמאן שטייט ביי די בעט ער רוקט זיך נישט אוועק. איינער פון די עסקנים האבן געוואלט די אינגערמאן זאל קענען גיין זיך אביסל אויפפרישן, גיין אין מקווה, דאווענען אויף צום באשעפער, האט ער פארשאפט עפעס א מיידל, א עלטערע מיידל, וואס איך קען נישט אריינגיין אין די דיטאלן פון די מיידל וואס זי האט געהאט ביז די יעצטיגע מינוט, אבער די די מיידל שטייט יעצט ביי א מצב וואס זי קומט פון גאר א שווערע היסטאריע, וואס אידישקייט איז שוין נישט געווען אין איר dictionary. ס'איז שוין געווען אוועקגעלייגט אויף א מצב נישט נאר plain אפגעלאזט, נאר סאך מער ווי דעם. און פאר וועלכע סיבה ס'זאל נאר, איז זי יעצט די יעצטיגע מינוט, פאר צוויי וואכן צוריק, געשטאנען אויף א מצב אז זי וויל צוריק קומען צו אידישקייט. און זי האט זיך שטארק געדראפעוועט מיט דעם. איז די עסקן האט געבעטן אז די מיידל זאל קומען צום בעט פון דעם חולנית, פון דעם ווייבל וואס ליגט דארטן, זיין דארטן ביז דער אינגערמאן וועט צוריק קומען פון זיין דאווענען. און די מיידל שטייט ביים בעט, און זי זעט ווי ס'ליגט אין front פון איר א מאמע פון א משפחה מיט קיין עין הרע קיין עין הרע קינדער אינדערהיים, און זי קוקט אן די ווייבל ווי זי באוואוסטלאז. און זי רעדט צום אייבערשטן, און דאס איז די ווערטער ערשטע האנט וואס די מיידל זאגט פארן אייבערשטן, באשעפער, דו קענסט מחיה מתים זיין, דו ווייסט אין מיין מצב וואס איך בין, אין גאר א שווערע מצב, כ'דארף פון דיך א סימן, אז ווען איך וועל תשובה טון וועסטו אננעמען מיין תשובה און וועסט מיך צוריק ברענגען צו אידישקייט, וועסט מיך מקבל זיין באהבה וברצון. געב מיך א סימן, אזוי ווי דו קענסט מחיה מתים זיין, קענסטו מיר מיין נשמה אויך מחיה מתים זיין, געב מיר א סימן אז דו ביסט מיך מחיה מתים מיין נשמה און דו נעמסט מיך אן מיין תשובה. און ווי אזוי נאר זי רעדט צום באשעפער, פלוצלינג, וואונדער איבער וואונדער, די חולנית, די ווייבל, די 28 שעה'יגע באוואוסטלאז ווייבל, עפענט אויף איר אויגן, און זי קוקט זיך ארום, וואו בין איך דא? די שפיטאל האט זיך איבערגעדרייט, אלע דאקטוירים, nurses, קומען צו לויפן, זי איז אויף! She is up! די ווייבל איז געווען אונטער א respirator, זי האט נישט געקענט רעדן. זעקס שעה דערויף איז זי געווען ארויס פון ICU אריין אין א plain ע שטוב אין שפיטאל. די מיידל געט זיך א רוף אן, כ'האב געהאט א טיפע שמועס מיט די אייבערשטן, כ'האב באקומען א תשובה. טייערע צוהערערס. דאס איז א עקסטרעמיסטישע מעשה. וויפיל מאל מאכט זיך אין אונזער לעבן שוועריקייטן, א שווערע טאג, א שווערע מינוט אין ביזנעס, מיט חינוך, וואס עס זאל נאר זיין, מיט געזונט. און מען טראכט צו זיך, וואס וויל דער באשעפער פון מיך? דער אייבערשטער איז דא מיט דיך, דער אייבערשטער הערט דיך אויס, ער וויל פון דיך די יעצטיגע מינוט, ער וויל פון דיך זאלסט אים טון זיין רצון וואס ער וויל, ער וויל אז יעצט זאל זיין שווער. גארנישט מער. און נעם אן די רצון הבורא וויאזוי ס'איז נאר, אז יעצט קען איך נישט לערנען מיט אזא קלארקייט ווי איך האב געקענט לערנען נעכטן, יעצט קען איך נישט דאווענען מיט אזא השתפכות הנפש אזוי ווי איך האב נעכטן געדאווענט, יעצט קען איך נישט טון. יעצט קען איך נישט רעדן צו מענטשן מיט אזא מין רואיגקייט וואס איך האב געקענט רעדן נעכטן. דאס וויל יעצט דער אייבערשטער פון מיך, לאמיך עס אננעמען. פאר דאס איז זיין מטרה. א מענטש דארף כסדר טראכטן, וואס וויל דער אייבערשטער פון מיך יעצט? און ס'לוינט זיך אכציג יאר צו לעבן אויף דער וועלט, צו לייגן איינמאל תפילין אן קיין שום טעם, אנצוקומען צו די מצב צו טון די רצון הבורא וויאזוי דער אייבערשטער וויל. א גוט שבת און א פרייליכן חודש.